Yog tus yog loos yog taag tsi paub. Meb nyob twg le? Nyob tom hauv cas? Ib plag li lug. Meb muaj tsawg tus tub nyab na? Ua li. Los tau na. Hnub no tuaj txog ntawm no ces tuaj thaij teb chaws. Dab tsi nam no ne? Txus txus koj ua dab tsi nam no ne? Tus nam. Txus nam. Qhov no yog npawg Nruas me ntxhais hab. Cov xyoo wb tuaj tsis puv tus xyoo mob. Tsis kawm ntawv lawm. Cov tsis kawm, kawm tag lawv 12. Koj npe cas no ntxhais? Maiv. Ces Lag hab Kaaj yog tuaj tus tsi yog ne? Na, nyaj na, mus tias nyaj na. Kuv tuaj tab tom kuaib no mas, tab tom kuaib os. Ua, saib zaum no mas nyob pes tsawg xyoo los paub caav pem, paub hais, paub mus kev. Yog tsu eem xwb no mas tsis paub mus kev ne, tsis paub hais lus. Peb txawv ho nyias lawv twb tsis muaj cov Hmoob thaum peb nyob ua ke nyias twb tsis paub kuv li. Tsis paub hab, muaj ib zag. Thov hov lus hab tias, tsis paub tub ntxhw tias, tias tab thov kuv nco yuav yog hab, kuv tsis mus mas. Nyias no caav no cug mas, tas yog nyaj lig no cug hab tab. Thaum muaj tij muaj ib yawm hu yawm ntxawg no, tuaj muaj tij muaj ib yawm ntxawg no tseem cug koj mas tim tas thaum me muaj ib, me nyaj neej muaj ib muam zoo nkauj tag li. Thov kuv nyam tag tab. Yog, yog tseem cug tag no yog tas yog nyob nyob muaj sij hawm ces koj thauj kuv ib mus saib. Yawm ntxawg koj tseem cug mas, yawm ntxawg sab sab los. Tab tsis thaum yawg tuaj tuaj tham tham koj no. Tuaj tham tham koj no es ob hnub yawg, ob hnub kuv cab cab txuas yawg tuaj tas, yog me nyaj neej muaj ib muam zoo zoo nkauj thaum kuv tuaj ntxag ntxag hab kab, nyob nyob muaj sij hawm no ces koj thawj. Yog mas kuv cug mas tab yawm ntxawg mas yawm ntxawg hais kuv li, tab yawg ua npiv thwj. Yog, kuv coj mus kuv li qha tas yog tus, kuv li qha tas txawv dab ntxawg tus hluas nkauj koj nyam nyam tas yog tus no no. Tsis txawv. Yog twb tas yog nyob nyob muaj sij hawm no ces koj thauj kuv ib mus saib puag no ho. Os, me tsuj tsuj a, tsis me kwv tsuj cas kuv li tuaj kuaj mas. Loj theem mas, ob lub npaiv no. Yog, yog khum tsaa tsi ne. Coob npaum no lawm hnub no, muab tus phauj coj zais tas rov qab los ces peb sib thaij duab li no. Yog sib thaij duab li no puag thaum ub nyob rau lub teb chaws. Yog, tab nyiam puab tej poj niam tuaj laug laug hab mas, tuaj laug laug yam me koj hab os. Ib nyab nyab ua zos ua. Mas tsuj tau. Nyaj Lis, tsuj Nyaj Lis, mus tom no, mus tom no, mus tom no. Hnub no ces thaij duab lawm, cov no thaij duab. Tsis tau, thaij duab lawm. Mas kuv lub, ib, ob, peb. Ib, ob, peb, kuv lub iPhone tsis zoo nkauj los, kuv lub iPhone no zoo nkauj mog. Maiv, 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 nyob tau Maiv. Maiv, ib, ob, peb, mas ib tug qhia qhia. Ib, ob, peb. Maiv. Los tuaj ib ob peb no yuav tsum tsum dau ne. No lawm, thaij li no nej saib xwb es foom kom tus txwj noj qab nyob zoo yom.